Kia ora koutou, I'm Susan Wardell and this is Mimiti Paraumu. I ētahi rā ka pēhi te atua i a au ki roto ki te papa mā te rekereke o tōnu putu. Ko te ingoa o te putu ko Keriwera. Engari he pohepohe nōku ko te ao ko te atua, ko te papa ko te kahu o tōku hinengaro. Ā, ka haere au ki tōku māra me te kōkō i ōku ringaringa ki roto ki te paruparu. Ka kere, ka kere, tae noa atu kia hoihoi ake tōku ngenge i tōku kiriwera, ka tū ake ahau he paruparu i raro i ōku maikuku. Ko te paruparu he kaha, he pūtoe, he kiriwera rānei ina pouri rawa te kitea te rekereketanga e te mea kua tata mai te pō, he ātārangi kē atu rānei o te ao e hoki mai ana. Ko ngā kupu katoa he pua atua, te kitea, he pakari hoki. Ka kore te atua pērā i te noke, engari kua pōhēhē ahau ko te oneone he whakaora, inarā rānei, ko te whakaora he oneone. Ahakoa ko te hea a te hea, ko te pātai mō te tipu. And in English, the title is Saprophytic. Some days God presses me into the ground with the heel of his boot, and the boot is called despair. But I have mistaken the world for God and the surface of my own mind for the ground. And so I go into my garden and thrust my hands into the dirt. I dig and I dig until my tiredness is louder than my despair, and then I rise with dirt under my nails. Dirt that is grit, that is determination or desperation when it is too dark to tell the difference, because it is nearly night, or else it is the shadow of the world returning. All words are spores, invisible and potent. God moves like an earthworm, but I have mistaken soil for salvation, or have mistaken salvation for soil. Either way, there is the question of growth.